Raz. Witam Państwa bardzo serdecznie na ceremonii ważenia przed jutrzejszą jubileuszową galą Silesian MMA 10. Zaczniemy od tych najważniejszych osób, czyli sponsorów, bez których nie udałoby się zorganizować tak wspaniałego eventu. Głównym sponsorem jest Best Dream Houses Monostal Silesia. Kolejnymi naszymi sponsorami Pasja TV, Hotpay, MG Customs, Przelicz Kosztorys.pl, Aqua Woda Sodowa, DXB Bushido, MDD Domy z Drewna, Musiał Group, Mega Group, Panomedia, Sieniu, Tatu, Meble Heban, Grupa Wolf, Zintegrowana Służba Ratownicza, Inżynieria Smaku Catering Dietetyczny oraz Kombisati TV. Zapraszamy teraz uczestników pierwszej jutrzejszej walki. Będzie to walka semi-pro. Pierwszym z zawodników, którego wywołamy na scenę, jest Adrian Kucypera, reprezentant Olymp Fight Club Dąbrowa Górnicza. Zapraszam. Adrian na wagę wnosi nam 61 kg 450 g, a jego przeciwnikiem będzie Sebastian Chrobot, reprezentujący Bastion Tychy. Zapraszam, Sebastian. Sebastian na wagę wnosi 61 kg 600. Zapraszam panowie do face to face'a tutaj przede mną. Dziękuję. Jeszcze po jednym pytanku. Adrian, jutro pierwsza twoja gala z twoim udziałem. Jest jakiś dodatkowy stres? Nie ma stresu, świetnie się tutaj odnajduję, głowa pracuje jak nigdy dotąd. Cieszę się, że to jest Będzin, także jestem bardzo szczęśliwy. Naprzeciwko ciebie będzie Sebastian, doświadczony zawodnik, już ma w tej swojej semi-pro 3 wygrane, 0 porażek. Jutro dopisujesz kolejne zwycięstwo i śrubujesz ten rekord? No oczywiście, że tak, a jak inaczej. Dobrze, dziękuję panom bardzo, zapraszam już tutaj przed scenę i będziemy wołać kolejnych bohaterów kolejnej, drugiej walki semi-pro. Będzie to Olaf Kosiński, reprezentujący Silesian Cage Club. Zapraszam cię, Olaf. Olaf na wagę wnosi 61 kg 700 g. Widać, że chyba z problemami z wagą nie było, prawda, Olaf? Naturalnie nie było. Dziękuję ci bardzo. Jego przeciwnikiem będzie Dorian Wawrzusiak, reprezentant Matadores Katowic. Zapraszam cię. Dorian na wagę wnosi 6700. Oczywiście będzie to walka semi-pro w kategorii do 61 kg. Zapraszam do face to face'a. Jeszcze tutaj zawodnicy wymieniają się uprzejmościami. Zostawcie coś panowie na jutro. Teraz jeszcze po jednym pytanku do ciebie, Dorian. Duży bagaż doświadczeń, masz już na swoim koncie 6 walk w tym semi-pro, 3 wygrane, 3 przegrane. Jutro chcesz, aby ten wynik był dodatni? No wiadomo, no wygrana w domu liczy się podwójnie. No jutro jest robota do zrobienia, tyle mam do powiedzenia. Olaf tutaj kręci głową, że ma inne plany na ten jutrzejszy wieczór. Ty niestety w tym momencie bilans ujemny. Jutro chcesz podreperować to? Generalnie to mój bilans nie jest ujemny, jest 2-2, także jakaś pomyłka chyba. Ale jutro wchodzę tylko po jedno, jest zwycięstwo i jedzie ono do Katowic i tyle. Także w Będzinie u siebie niestety nie wygrasz, Dorian, i tyle. Czyli mamy dwóch zawodników z nowym rezultatem. Ktoś jutro dopisze kolejne zwycięstwo. Dziękuję wam bardzo, panowie.
Trzecia i ostatnia walka semi-pro, która odbędzie się jutro podczas gali Silesian MMA 10. Wystąpią tam bohaterzy Remigiusz Rzemieniewski z Berserkers Team Bielsko-Biała. Zapraszam Cię. Walka w kategorii do 82 kg. Remigiusz wniósł 80 kg 950 gramów. Jego przeciwnikiem będzie Tomasz Niespor, reprezentujący Spartan Chorzów. Tomasz na wagę wnosi 81 kg 550 gramów. Panowie, zapraszam do face to face. Dziękuję panowie. Jeszcze po jednym pytanku. Remigiusz, dawno nie widzieliśmy Cię w oktagonie. Z czym była spowodowana taka przerwa? Powiem ci, kontuzje, przede wszystkim kontuzje, no i co? Ktoś mi przeciwnicy po prostu odmiewali walk, także co? Jestem tutaj tu i teraz i cieszę się, że wracam do walki, nie? Naprzeciwko Ciebie niełatwy przeciwnik, który śrubuje ten swój rekord semi-pro. Czujesz, że jesteś gotowy? Tak, czuję, że jestem gotowy. Pełny obóz przygotowawczy, także jutro idziemy po swoje. Dziękuję Ci bardzo. Tomasz, kolejna walka semi-pro. Już kilka tych walk jest za Tobą, zwycięskie walki. Czy to będzie ostatnia walka w semi-pro i chciałbyś przechodzić na zawodowstwo? Możliwe, że tak, prawdopodobnie tak będzie, ale na razie nie myślę o tym. Myślę o jutrzejszym pojedynku, który również zamierzam wygrać. No i co, widzimy się jutro, nie? Na pewno dam z siebie wszystko. Dziękuję Wam panowie bardzo. Trzecia, ostatnia, jutrzejsza walka semi-pro. A przed nami bohaterowie czwartego starcia. Będzie to walka już zawodowa do 61 kg. Pierwszym bohaterem Michał Oleksy z Kontender Kamienna Góra. Michał wnosi na wagę 61 kg 700 gramów. A jego przeciwnikiem, bardzo dobrze znany śląskiej publiczności, Marcin Maleszewski z Silesian Cage Club. Marcin na wagę wniósł 61 kg 650 gramów. Panowie, zapraszam Was do face to face. Michał, jedno pytanko do Ciebie. Twoje kolejne starcie, druga Twoja walka pro. Twój przeciwnik, śląski weteran, bardzo dobrze tutaj znany, walczył już na niejednej gali. Czujesz, że jesteś gotowy na takiego wysokiego konia? Czuję się jasny. Cieszę się, że doświadczony bardziej rywal ode mnie i pomalutku krok do przodu lecimy do przodu. Dziękuję. Marcin, ostatnie walki nie poszły po Twojej myśli. Jutro chcesz przechylić tą szalę swojego zwycięstwa na swoją korzyść i wrócić na tą zwycięską ścieżkę? No to jest święty czas, żeby już wjechać na te tory zwycięskie i się utrzymać na nich jak najdłużej. Dobrze. Także taki jest plan jutro i lecimy. Dziękuję Wam bardzo, panowie. Możecie jeszcze tutaj dla fotoreporterów stanąć. Dziękuję. Kolejna walka do 88 kg, a jej bohaterami Maksymilian Kowalski z animalsmma.pl.
Maksymilian na wagę wnosi 87 kg 700 gramów, a jego przeciwnikiem będzie Piotr Drozdowski z Akademii Gorilla Żyrardów. Zapraszam Cię, Piotr. Piotr wnosi na wagę 88 kg. Panowie, zapraszam tutaj. Stańcie sobie twarzą w twarz. Maksymilian, jedno pytanko dla Ciebie. Jutro rozpoczynasz tą swoją ścieżkę zawodowego MMA. Czujesz, że jesteś już gotowy na przejście na ten profesjonalizm? Pokażę to jutro. Piotr, jesteś doświadczonym zawodnikiem. Naprzeciw Ciebie staje młody, gniewny, głodny zwycięzca zawodnik. Czujesz, że jesteś gotowy na tą świeżą krew? Jak najbardziej. Wracam po kontuzji. Chcę wrócić na zwycięskie tory i to wszystko. Dziękuję Wam bardzo, panowie. Szóste starcie do 95 kg, a jego bohaterami Patryk Akinieje. Zapraszam Cię, Patryk. Patryk na wagę wniósł 92 kg. Jego przeciwnikiem Ireneusz Stawa z Kotwica MMA Team. Zapraszam Cię, Ireneusz. Ireneusz na wagę wniósł 94 kg 500 gramów. Panowie, zapraszam do face to face. Jest uśmiech, to jest najważniejsze. Patryk, wskoczyłeś na zastępstwo, jeżeli chodzi o tą walkę. Długo się zastanawiałeś, czy brać to wyzwanie? Nie zastanawiałem się długo. Jest to bardzo fajna okazja. Chciałem walczyć zawodowo. Dostałem od organizacji okazję. Jako że byłem już w treningu, przygotowuję się w topowym klubie, bo jest to Ankos MMA. Tak więc stwierdziłem, że jestem gotowy i jest to moja pierwsza zawodowa walka. No i co? Zobaczymy, czy jesteśmy gotowi. Jutro wy też to zobaczycie. Ireneusz, twój przeciwnik miał starty w K1. Czujesz, że jutro może być te twoje pierwsze zwycięstwo z zawodowym MMA? No tak czuję, po to tu jestem. Moja dotychczasowa kariera była trochę niefortunna. Jestem tu po to, żeby to zmienić. Przeciwnik też się wywodzi ze stójki, tak jak ja, także będzie dobre widowisko. Dziękuję Wam bardzo, panowie. Kolejne starcie będzie to waga Open. Pierwszy z bohaterów, Szymon Wrzesień z BT Gym. Zapraszam Cię, Szymon. Szymon, byś mógł jeszcze wejść na wagę? A Szymon na wagę wnosi równe 100 kg.
Jego przeciwnikiem będzie Ariel Witek z MMA Solo Team Namysłów. Zapraszam Cię, Ariel. Ariel wnosi na wagę 110 kg. Zapraszam panowie do face to face. Szymon, jedno pytanie do Ciebie. Jutro waga open. Myślisz, że to starcie potrwa na pełnym dystansie, czy nie ma takiej opcji? Szczerze mówiąc, dla mnie to nie ma różnicy. Jestem przygotowany na każde warunki i gotowy do boju. Ariel, ostatni Twój występ na gali Silesian MMA potoczył się po Twojej myśli, było zwycięstwo. Idziesz za ciosem, myślisz, że jutro znowu Twoja ręka zostanie podniesiona ku górze? Tak, idziemy za ciosem. Zobaczymy, to jest waga ciężka, to wszystko może się zdarzyć, ale robimy swoje. Dziękuję Wam bardzo, panowie. Kolejne starcie, 8 będzie main event jutrzejszej gali Silesian MMA 10. Pierwszym zawodnikiem będzie Mikołaj Kauda z PFT Team z Duńska Wola. Zapraszam Cię, Mikołaj. Walka w kategorii do 63 kg. Mikołaj wnosi 62 kg 950 g. A jego przeciwnikiem będzie Cyprian Wieczorek z Silesian Cage Club. Cyprian wnosi wagę 62 kg 950 g. Zapraszam. Dziękuję bardzo, panowie. Mikołaj, ofensywnie jesteś nastawiony do swojego przeciwnika. Chciałeś teraz wywrzeć na nim dodatkową presję tymi słowami? Nie, ja po prostu uważam, że Cyprian to jest znakomity zawodnik, prospekt polskiego MMA, ale jutro stary lis pokaże, jak się tańczy. Okej. Cyprian, czyli jutro starcie, młoda siła, tak jak tutaj już mówiłem, z doświadczonym lisem. Ostatnie twoje starcie na gali Silesian MMA zwycięskie. Czujesz, że jutro pokażesz tą młodość? Oczywiście, że tak. Jestem młody, jestem wysportowany, przygotowany na wszystko, także Mikołaj, będzie dobra bitka. Dziękuję wam bardzo, panowie. Widać, że tutaj między tą dwójką iskrzy. Kolejna walka. Będzie to walka o pas mistrzowski do 70 kg, a jej bohaterami pretendent do pasa Eduardo Demenko z MMA Matadores Katowice.
na wagę wniósł 70 kg, a jego przeciwnikiem, pierwszy w historii mistrz organizacji Silesian MMA, Krystian Blezień z Legion Team Tarn. Krystian na wagę wniósł 70 kg, 300 gramów. Panowie, zapraszam do face to face. Dziękuję bardzo. Edward, jedno pytanie dla Ciebie. Jesteś gotowy zabrać jutro ten pas? Na 100% gotowy i już nie może doczekać do jutra. Naprzeciwko Ciebie stanie Krystian. Jubileuszowa 10. gala, nie mogło Cię zabraknąć, Krystian. Napisałeś historię, zdobywając ten pas. Jutro znowu możesz napisać historię i być pierwszą osobą, która obroni ten pas. Myślisz, że tak się stanie? No po to trenujemy, wiesz, żeby dawać wszystko, żeby ta ręka była u góry, dawać, wiesz, widowisko ludziom, tak samo robić dobre walki, więc po to tu jestem, żeby wygrać, żeby obronić ten pas, a co będzie tylko tam u góry. Dziękuję Ci bardzo. A przed nami ostatnia, 10. walka, main event jutrzejszej gali Silesian MMA. Pierwszym z zawodników Jussi Halonen z MMA Machine Helsinki. Zapraszam Cię. Walka w kategorii do 93 kg. Jussi na wagę wniósł 92 kg 150 gramów, a jego przeciwnikiem w walce wieczoru będzie Adrian Dudek, reprezentujący Sportowe Zagłębie. Adrian na wagę wniósł 93 kg. Panowie, zapraszam do face to face. Jussi, hello, welcome to Poland. Thank you very much. Are you ready for tomorrow? Yeah, more ready than ever. Okay, thank you. Adrian, jedno pytanko. Ciężkie wyzwanie przed Tobą jutro. Z tego co wiemy, ma być masa kibiców. Zadeklarowała się jakaś liczba, która będzie Cię wspierała jutro na gali? Mam nadzieję, że pełna hala. Dobrze. Bohaterowie co-main eventu jutrzejszej gali Silesian MMA 10. Poznaliśmy już wszystkie zestawienia jutrzejszej gali Silesian MMA 10. Jeżeli nie macie jeszcze Państwo biletów, zapraszam do zakupu w systemie bilecik.pl lub jutro bezpośrednio w kasach. Jeżeli nie możecie być z nami fizycznie, zapraszamy do wykupu pay-per-view, aby śledzić poczynania naszych zawodników w internecie. Dziękuję Państwu bardzo za tą ceremonię ważenia i zapraszamy na jutrzejszą galę Silesian MMA 10. Dziękuję bardzo.